Orakhal kauba khungang amada hingchabi nupi amagi mami tarammi. Adugi hingchabi nupi do yam sathina phatlamde. Adugi khungang duda mau nupi ahum khak wari sunarammi. Amana Ranbita kawi, amana Resmika kawi, amana Elia kawi. Makhoi ahum do wari sunaduna leram. Iche Ranbita, ai kari haini khoidau sa sauning mana ai inembok to haning bam jaure chumne mi pattaba nate. Kari tauragene Resmika. Nanembok na kari taurino. Iche nang na khangaro nang dina thanta laibnina. Akhoi na suba thabak kase amatta thana bi ponte. Hanubi ne ai. Hoi ne Resmika. Ai gi sudu mai taurine ne. Ratang ka pothana laiba ka ya ponte. Karana bu haina pawu phangiba. Koksida laga ngarang doruni. Hoi ne inaucha. Hanubi singda moyani na phajana warak pa yadro. Asum haina duna makhoi ahum do wari sunaduna lerammi. Aduga makhoi ahum na pani puri jonbi nupi ama urammi. Nupi do ubadu kalakpa mi yauna makhoi ahum do pani puri chaba nupi dugi manaktu da chatlammi. Ibema nang di nangai ude nang bukai gino. Ibema nang bukari khungino ne. Angpa ujedri nupi na bu pani puri yona brane. Iche ningonda gi bikhani draga loira nupi na pani puri yon masi bukari kaige. Oi de ibema kari sukai de nangi pani puri do haubra yenge piro. Adudagi makhoi ahum mari do wari sunaduna pani puri charammi. Makhoi ahum do wari sunana mafamduda pani puri charammi aduga mayumda hanki. Pani puri yonbi nupi dusu sanda taraktana mayumda hanki. Aduga mathangi ayukta Ranbita do ising sokpagi laklam. Mafam aduda photobi amadi do chananu kaubi nupi ani khak wari sunaduna lerammi. Ranbita tabro rangbu ngarang Resmika ge Elia ga do mang khare haini. Kanana khangni atopa nupa daga chen khraba kaino khangde ne. Kaino ne noini na hari tubo mi bu kaida mang dori gene mayumda dum leramgani. Ibema Laitiae, Mayundu the Tiba Panga Badagini, Mina Wawa Launangarak Badagi Aquani Jutariba. Aduga Matangi Yuktamo, Panipurion Minupido, Panipurion Nuleram. Aduga Manganba Madi Park Pagananupido, Yang Dunoleram. Itao, Jengune, Ade Nupise, Kiam Masak Pajarano Jengu, Egi Nangi Natema Oyalageko, Hoine Itao, Jamna Pajabo Masakse, Egi Tema Oy with the chap hectare. Asumna Karim Kataina, Dunamakoy and Panipurion Vidugi Manaka Chalaga Varishunarami. Hey, Sak Pajabi Panipurion B. Nanga Koinida, Panipuri Pijagero. On top of a high tatamo. Ako'y da pijaga na yon manina. Nang di aigum na yam na pagitaw galian ni na ibema. Adubo nang ming kari kaugete. Ming na kay tawdo no tamo. Nakuya ni panipuri siya na chako. Aduga matang lakpo da ming doy na hayraga loire kay no. Adugi matungda makoy ani do panipuri do yam na haw na charam minupidu ko karem kathaina duna. Aduga panipuri yon binupidu na mathamoy manungda khalami. Ciao. Nakoy ani na chari do. Horen kangangi ay na karitaw gi haipa. Ayhake matungda panipuri yon binupido mafamdudagi chatlammi. Numidang wairamgi matungda manganba amadi pakpagado mabuk tinduna makoy ani yam kanna hotnaduna leram. Oy ma itaw Ranbir. Ay pukse thin bana loire ne. Nasay panipuri do tingga tanakan basana sasallo badagi tawira khangde ne aibo. Oy ne itaw malemba. Ay suni ne pukse thin bana khang mangamdre ne. Kari no tawri se gyan men kamta ta de ne itaw. Nasay ki panipuri yon binupiduna kari hapchan na pijar aba khangde ne itaw. Oy ma itaw sirat na koy ani laene tu. Nang na koy ani da kari no pijar ay do. Ida uragi ne igi sak pajaban na koy ani buwa. Ay di na koy ani da nung si na pijaban idana. Asi hairam laga nupido hingchabi nupi ama oina onki. Asi ubuda malemga Ranbirga do mafamdudagi mathwai maming leitang ay chenki. Oy ma itaw. Akoy ani da tawri basibu kari no ne. Akoy di masakka paje ay khalbabu. Asi di hingchabi oile ramme chelo itaw. Adubu makoy ani do hingchabi nupiduna phaduna mafamduda hatoklamlaga hingchabi nupido hanki. Asumna hingchabi nupiduna nungtigi mi amam maki panipuri do pijara hat pasida kungi mising do mayam pundana mi phamami. Akoy gi kunji da nungtigi amamam shiri base. Kamaina tawri bajano
ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯑꯃꯃꯝ ꯃꯥꯡꯉꯤꯅꯦ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗꯦꯕꯣ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯅꯩꯅꯖꯥꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯅꯩꯅꯍꯧꯔꯁꯤ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯨꯟꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯒ ꯀꯤꯁꯜꯂꯛꯑꯦꯅꯦꯍꯦ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯑꯃꯃꯝ ꯃꯥꯡꯕꯁꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣꯅ ꯀꯤꯔꯣꯏꯗꯣꯏꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯨꯟꯁꯤꯗꯒ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯍꯦ ꯕꯕꯥ ꯇꯞꯊꯈꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯨ ꯐꯠꯇꯦꯅꯦꯍꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯁꯤꯗ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯅ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣꯅꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯟꯅꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯈꯤ ꯁꯟꯙꯥ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯔꯟꯕꯤꯇꯥꯗꯣ ꯄꯥꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯆꯥꯔꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯌꯣꯟꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯄꯥꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯃꯟꯗꯅ ꯂꯥꯛꯏꯕꯅꯤ ꯄꯥꯅꯤꯄꯨꯔꯤꯗꯣ ꯄ꯭ꯂꯦꯠ ꯑꯃꯇꯪ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ ꯄꯤꯒꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯨꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯔꯟꯕꯤꯇꯥꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗꯣ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯩꯅꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯔꯟꯕꯤꯇꯥꯗꯣ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯑꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯥꯒꯗꯕ ꯄꯥꯅꯤꯄꯨꯔꯤꯗꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯟꯙꯥ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤ ꯔꯟꯕꯤꯇꯥꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯒ ꯉꯁꯥꯏ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯄꯥꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯆꯥꯔꯛꯄꯗ ꯄꯥꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯌꯣꯟꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗꯣ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯩꯅꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯎꯔꯛꯏꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯎꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕꯩꯅꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯤꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯂꯧꯔꯒ ꯆꯥꯔꯛꯏꯗꯣ ꯅꯪ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔ ꯃꯈꯣꯡꯗꯣ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯩꯅꯅ ꯄꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯆꯥꯔꯛꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯃꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯊꯋꯥꯏꯗꯣ ꯀꯔꯝꯅ ꯀꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯀꯔꯤ ꯇꯧ ꯌꯥꯏꯒꯦ ꯂꯥꯏꯅ ꯇꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯖꯔꯝꯒꯅꯤꯗꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯒꯨꯝꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯏꯅꯥꯁꯤꯅ ꯄꯥꯟꯅꯕꯤꯒꯦ ꯑꯣꯏꯅꯥꯁꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯨꯅꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯔꯟꯕꯤꯇꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯜꯂꯤꯗꯅ ꯀꯌꯥ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅꯒ ꯇꯨꯝꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯈꯪꯍꯟꯒꯦ ꯉꯁꯤꯗꯩꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯔꯟꯕꯤꯇꯥꯗꯣ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯃꯔꯦꯡꯕꯥꯟꯗ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯄꯨꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯟꯕꯤꯇꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯊꯥꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗꯨꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯏꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯆꯤꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯂꯣꯛꯅꯨꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯈꯨꯜꯖꯥ ꯁꯤꯝ ꯈꯨꯜꯖꯥ ꯁꯤꯝ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯍꯥꯡꯉꯒ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤꯕ ꯎꯕꯗ ꯔꯟꯕꯤꯇꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯣ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯔꯟꯕꯤꯇꯥꯕꯨ ꯃꯔꯦꯡꯋꯥꯟꯗ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯂꯣꯛꯅꯨꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯨꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯟꯕꯤꯇꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯊꯥꯡ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗꯨꯗ ꯏꯟꯅꯔꯛꯈꯤ ꯃꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯣꯛꯅꯨꯡꯗꯨꯗ ꯔꯟꯕꯤꯇꯥꯅ ꯈꯨꯟꯗꯒꯤ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯔꯦꯁꯃꯤꯀꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯦꯂꯤꯌꯥꯗꯣ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯍꯣꯏ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤꯕꯨ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯨꯝꯂꯝꯗꯦ ꯏꯆꯦ ꯔꯟꯕꯤꯇꯥ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯕꯂꯤ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨꯕ ꯃꯥꯅ ꯀꯟꯗꯣꯏꯕ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯋꯥꯏꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯃꯥꯡꯗꯣꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯗꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯟꯕꯤꯇꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗ ꯊꯥꯡ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯟꯕꯤꯇꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯅꯤꯄꯨꯔꯤꯒ ꯆꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯔꯟꯕꯤꯇꯥꯒꯤ ꯃꯊꯋꯥꯏ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯊꯋꯥꯏꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯔꯟꯕꯤꯇꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯊꯥꯡꯅ ꯊꯤꯜꯂꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯃꯇꯨꯞ ꯑꯅꯤ ꯊꯣꯛꯅ ꯇꯥꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯥꯛꯇꯨꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯁꯤꯈꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯥ ꯄꯥꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯆꯥꯕ ꯐꯠꯇꯦꯀꯣ